Halo teman-teman, lagi di rumah sendiri sama bos, ditinggal pergi ke Jepang juga nggak ditinggalin uang, jadi makan seadanya aja, yang penting nggak lapar ya. Orang Indonesia tinggalnya di Hong Kong, makannya mie Korea. Jadi 3 negara digabung jadi satu ya. Banyakkan air lagi. Banyakkan air. Aduh, maaf panas. Aduh, panas. Aduh, panas banget tanganku. Aduh, panas. Aduh, panas banget. Goreng telur. Aduh, tanganku kepanas. Tuh, anjingku udah nungguin tuh. Halo Pak San. Tuh, anjingku ada 2. Ampun mak, panas banget. Tangan aku sampai merah kawan-kawan.
tuh kalau makan telur maunya tuh yang mateng. Kalau masih belum mateng, kalau dibikin setengah mateng tuh aku muntah. Waduh, panas. Sebenarnya aku tadi udah masak tiwul loh, tapi kok kayak kebanyakan air, jadinya nggak nafsu. Jadi makan mie aja. Aku makan dulu ya teman-teman. Ayo makan mie sama aku ya. Sampai jumpa.